Иза Дала шена лаьтта букъа тӀехь цхьа лай дукха везавелча, Жабраил-малайке олу боху: «Хьенех, суна дукха везаш ву хьуна, хьуна дукха веза аьлла». Жабраил-малайко малайкашка олу, малайкаша лаьтта букъа тӀехь охӀланга олу. Нах къобаллуш хилар, нахана везаш хилар, иза Далла везаш хилар билгало ю. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀокху видео тӀехь Межиев Салихь ву хьадис дуьйцуш. И хьадис долуш ду шен бух болуш. Амма Межиевс и хьадис нийсачу меттехь далош дац. И хьадис муха ду? АллахӀна шен цхьа лай дукха везавелча, АллахӀа Жабраил-малике амар до, и стаг хьуна дукха везийла олий. Цул тӀаьхьа Жабраил-маликса стигалахь мел долу малике амар до, и стаг шуна дукха везийла олий. ТӀаккха стигалахь мел долу маликана и стаг дукха везаш хуьлу. Цул тӀаьхьа АллахӀа нехан дегнаш чу дуьллу и стаг дукха везар. ТӀаккха цу хьадисана жима ойла йича, цигахь буьйцурш муьлш бу кхета вай. Масала, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай къомах вац иза, вай гергара вац иза, вайна гина я хезна а вац иза, амма вай дегнаш чохь ду и дукха везар, хӀунда аьлча АллахӀа вай дегнаш чу диллина иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, АллахӀ реза хила царна массарна, уьш а вайна тахана дукха безаш бу. Уьш буьйцучу хенахь вай дегӀан зуз оьху, церан дахар вайна хезча вай бӀаьрхиш оьху. ТӀаккха эцу хьадисехь буьйцуш берш бусалба нах бу. ТӀаккха уьш безар АллахӀа вай дегнаш чу диллина а ду. Цул тӀаьхьа вай къомах болу къонахий бийца хьовсур ду вай, цу хьадисан кӀел богӀу аьлла хеташ болу. Масала, Шайх Мансур, Байсангур, Кхарчо Зеламха, Хасух, Авдарханов Ахьмад, Бараев Ӏарби, Шамил Абу Идрис, Цагараев Мухьаммад. Шортта бу уьш вайн, алхьамдулиллахӀ. Эзаршкахь бу вайн уьш бийца. ТӀаккха тахана и нах нахана дукха безар билгало хуьлу вайн. Тахана уьш дийна а бац, тӀаккха церан гергара нах, церан тӀаьхьенах болу нах а тахана даржашкахь а бац. Амма и нах вайна буьйцуш хеза-кх дикачу агӀор, уьш безий билгало хуьлу вайн. ТӀаккха тахана уьш бийца кхераме доллушехь наха буьйцу уьш. Дукха безаш буьйцу, дикачу агӀор буьйцу. Вот эцу хьадисехь буьйцуш берш иштта нах бу. Цу хьадисан кӀел богӀуш бац шайн дин, шайн къам доьхкина болу нах. Цу хьадисан уьш кӀел богӀуш хиллехьара, иза Мазлакх Ушаев хир вара цу юккъахь. Докку Завгаев цу юккъахь хир вара. Гантемиров цу юккъахь хир вара. Ямадаевар цу юккъахь хир бара. Байсаровар цу юккъахь хир бара. ТӀаккха и нах цу хьадисан кӀел богӀуш бац. Цу кӀел вогӀуш вац Кадыров Рамзан. Цу хьадисан кӀел вогӀуш велхьара Кадыров Рамзан, цу хьадисан кӀел вогӀуш Мазлакх Ушаев хир вара. Межиевса Рамзан хьестор ву, Рамзанигахь дарж мел ду. Рамзанигара дарж дӀадаьллачул тӀаьхьа, я Межиевс хьестор вац, я цуьнан гондахьа болчара цхьаммо хьестор вац иза. Цул хьалхалернаш муха хьесто, оццул бен кхин хьестор вац. Масала, тахана мила ву Мазлакх Ушаев шена дукха веза бохуш? Цхьаллиг вара цхьаъ ца каро вайна. Я ша цуьнан тӀаьхьенах ву аьлла дозалла деш а цхьа а ца каро вайна. ТӀаккха тахана карой вайна Завгаев Докка хьестош цхьа а ца каро. ТӀаккха тахана карой вайна цхьа а Гантемиров Бислан хьестош ца каро. Ямадаевар хьестош нах карабой вайна тахана? Ца карабо. Байсаровар хьестош нах карабой вайна? Ца карабо. ТӀаккха и билгало ю, хӀара Кадыров Рамзангара дарж дӀадаьллачул тӀаьхьа цхьаммо дас хӀара хьестор волуш вац. ТӀаккха кхин цхьа момент ю интересно. Тахана ХӀинца вайна хаьа, Шайх Мансур мила хилла а вайна хаьа, Байсангур мила хилла а хаьа. ТӀаккха АллахӀан ницкъ бу иза, тахана цу Нохчийчохь цхьайолу районаш а, цхьайолу батальонаш а цу къонахийшин цӀарах тохкуш ю цара. Цу хӀуманца нах ӀегӀо гӀерташ. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, цунах а церан гӀуллакх хуьлуш дац. Нийса дерг хилча муха хила дезаш дара? И батальонаш, Мазлакх Ушаев цӀарах хила езаш яра и батальонаш. ТӀаккха и санна болу, шайн дин доьхкина болу нах буй, церан цӀарах хила езаш яра церан батальонаш. ТӀаккха даже и шайна а, шайл хьалха дӀабахана болу шайн предшественникаш буй, тахана бусалба нахана уьш безар-м дуьйцуш дац, даже шайна дуьхьа безаш а бац. Тахана, масала, Кадыровс вуьйцуш хези вайна Мазлакх Ушаев? Ца хези цо Шайх Мансур вуьйцур ву, цо Байсангур вуьйцур ву. Амма и Делан мостагӀий буй, ша санна болу хилла болу, уьш цо буьйцуш ца хези вайна. Тахана цо Ямадаев дика вуьйцуш ца хези вайна, цо Байсаров дика вуьйцуш ца хези вайна, тӀаккха кхидӀа мел хилла уьш, шорта бу уьш. ТӀаккха тахана цхьанна и церан портреташ ца го вайна цхьанна дӀадиттина. Алханов Ӏало президент волчу хенахь цуьнан портреташ дарий? Дара. И президент волчуьра дӀа ма ваьллина, дӀадевллера цуьнан портреташ, дойлара. Иштта дӀадойр ду Кадыров Ахьмадан сурташ а дӀадойр ду, Кадыров Рамзанан сурташ дӀадойр ду. Церан гонахь мел болчеран а, церан гергарчеран сурташ дӀадойр ду. И дӀа ма ваьллина. Иштта бен хилла а дац иза. ТӀаккха цу хьадисехь буьйцуш берш, уьш бусалба нах бу. Цундела и нах нехан дегнаш чохь буьсу, уьш дуьнен чуьра дӀабевлчий, церан даржанаш дӀадевлчий, нехан дегнаш чохь буьсу. Иштта болу нах. ТӀаккха вайн нохчийн къоман тарихехь вайна цхьаллигора цхьаъ ца каро, къонах ву аьлла цу тарих чохь висина, цу керста нахана вохка а велла, бусалба нахана дуьхьал къахьегнарг. Цхьаллигора цхьаъ вац и саннарг. Ша мел волу къонаха, иза цу керста нахана дуьхьал лаьтташ а волуш, АллахӀ дош дӀахӀотто гӀерташ хилла болу нах бен, нехан дегнаш чохь къонахий бу аьлла буьсуш бац. Цу тӀехь аса къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.